Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya Pemperbaiki mobil. Kali ini lagi Stel Klep guys, yang mana suara mesinnya kasar, tek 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 tek, tidak sudah akan kotok. Bah kita Stel Klep guys. Ini untuk top satunya, ini guys, top satunya. Nah, nih ada coaknya guys, coak jadi nggak pas coak, nah, pas di sini guys. Ini masuk ke sini guys. Nah, coaknya di bawah sedikit guys. Nah, lihat guys, ini top 1 guys, untuk Honda String kayak top satunya guys. Guys, ini bebas, ini bebas, ini bebas guys, ini bebas juga guys. Ini bebas, ini guys, ini bebas, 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 bebas. Nah, tinggal sini guys, ini bebas, ini bebas, sini guys. Ini guys, ini untuk top satunya guys. Untuk top 4-nya nanti guys, ini top 4-nya nih, top 4 sini, ini sama sini guys. Ini sama sini guys, ini top 4 ya guys. Jadi top satunya sekarang ini satunya sama ini guys. Ini top 4 guys. Oh, top 1 lupa guys. Ini top 1. Top satunya ini sama ini terus ini guys. Ini itu guys. Untuk top satunya, top 4-nya ini top 4-nya sama sini guys. Ini sama ini deh guys. Untuk top 4 ya. Oke guys, jangan lupa di like dan subscribe nya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.